Күнді иелеригер, эбелеригер, өркемге муамал ухугар ас өл комбинатын сүрін бетеринар бұрағынан өлелебет, Российска Федерация өлетін бачуаттағы бетеріне Альбина Васильевна Булдаковаға ауын сағынан ети істін әғарделерін анылылар. Эн беги жекергенге олахан аймаққа кен туттар тутақ кебет болағын. Ологоң, өлен қамнағын, қаз бирди сетігін бейеқе бастын қолыбыр. Сымнағыс майгылақ, кен мандыр көрюлек, барыбытын бейін тула түметардар, сүбелір амалыр сирджет сұлыскон. Күнді кебет, күруфтын үйере көте, чеген чәбдік бейгет тұбытығар сылжаргар бағарабыт. Қаз бірді күнтен сырды, сыжая сырыт, толыру жаулық, нұс қаз олықтын. Кергенен оғы ұру, сен ұтчаттапталығар ұғыттанан ұғын үйелен, бейге аттыбытығар бар бол. Әйегені тұқтыбыт, таптыбыт келлер, істін әғірден ұқытта кергені Александр Иванович оғылыры кейте сеттірі. Тапталлақ күнді саныр жонларын муамал ұғыттан түріттәқ Акулина Афанасьевна, онна Сафрон Семенович Старковтары ғыл болан олар бұттара алтуон сылынан, бриллиантовай сывай баларынан ететек істіңнік әғірделілер онна бұқырдық әтелілер. Әхеге өрсыларға муамал ұғығар үтес обастақты күлелен, ғырақаттарттан чағай баққа қотығы сірбет чәшери сайдарғар бәйіғіт сәмей қылаққытын келлер беккет. Ғыл болан оғылар күтін сенлергетін ұлатынларан үйреттерен, үліхет үтеу маңы жоның ұрттон, олық солығар сіддәбік кетінен кен тұттабыд. Әхеге олығы көліүгіт көрсіу сәмей майғығыт бігеғі мәлде қолыбыр болар. Күнді көміз жоммұд, барыбытығар күйіз көмі өйбіл боларғы тейін мақталбытын тердебіт. Күрдегі көйтар баққа, чеген, бігі тұруқтақ, өссі да ұғынның олары күтігар бағарабыт ден үтіні түстілілер, оғылырын сенлерін жекергеттері, онна бары қалың аймақтар. Күндітік саныр, істіңнік таптыр кергенін, ағаларын, әхелерін, РСФСР-ын ұрутын өрәғірейтін тұйғынам, Сақыр Республикетін өрәғірейтін өтеуләк өләхеті, Сақыр Республикетін өрәғын системетін бачуаттағы бетеріне, ұшуталдар ұшуталлара, чорапчыл ұғын болтыңын әхелегін бачуаттағы олықтығы, Захар Игорович Игоровы, сәтті 15 сағын толбыт өте күнінен істіңнік әғарделейлер, ұруй айқалтыларын анылылар. Кен тұттыр кейбетігер бағарабыт жеген дұру бияны, күлмірдес күні, өлбөді бәт қалланы, ұғын үйені. Бейгі тұспытығар ақсабыт қағымнен ең мақталбытын дердебет. Әйгін күтті құрудың амырақ сана арғыстастын, сыла сығын доғырдостын, ғыры тұмусысты батын, жол тос қойдың, әйе әңірдестін ден, сақалы саяға салғыспытын аны біттен әтелілер өтеген кейлергер, кергені оғылыры, кейіттірі онына сенлері. Don't go.
Күнді иелерін Анна Фанасьевна Бұрнашованы, ағаларын Иван Петрович Бұрнашову, ұл болын олар бұттыра бейхен сылынан әтейтік істіңнеке ғарделейлер оғылыры онына сеннері. Күнді жаммыт, өссі де бұқұрдық үтеуіні сүбелі амалы, қарақпытын маңнеда, сүрәқпетін сылаңнеда, әтәңе сеттес бітінен сылдыңден алғыстақ тылбытынан ұйбыт. Әйге ұрас тапталғыт, істің сығыңғыт, олық қосырдық көрігіт, ие аға бұғытынан жағыңғыт, бияқы құрық үте қолы бұр болар. Самныват санааланың, толқадыйбат толурданың, чөл жеген болымден кәрені кәрәхелелер, оғылыра онына сеннері. Эбен бытан тайлуғын кустур нехлеген олоқтоқтору тапталла жоннорун Афанасий Николаевич Гороховы Татьяна Петровна Горохованы биргелор буттара бейхен сылынан кыл көмісі байбаларынан үйерен көтен туран әғарделейлер бастың баға саналарынан ұйылар. Бағарабыт чеген дұрубияны ұғын жолло қолуғу, ұра сана туылуытын, бігеқі ақсабат күхімнің сүбәғі тамағыт, амарақ сығыңы тегін барға мақталбытын терердебіт, үтуе алғыспытын аныбыт ден, іс сүріқтен әтелілер оғылыры, сиеннірі, қос сиеннірі аймақтарым. Күн күбі иелерін, әйәғісті бәләқ әбелерін, тапталла қос әбелерін, Аграфина Егоровна, артойон ағаларын, саяға сәхелерін, тапталла қос әхелерін, Николай Николаевич Абутавтары, алаға жетерінен ал оты оттынан, өйдіғін, өйіғін, әлләғ жи көрген көміс бейгер үс оғыны төретін, бірге ұрбыттыра, үйен ары болбытынан, күхіл көміс сыбайбаларынан, іс сұрақтыреттен әғарделейлер, таптал мақтал әйрақтыларын терделер. Олықпыт оңқылын болар бұтығар мәлджі, сүбе ама, күйіс көмі, өйебіл терәк болағыт. Уяғас саяға сығыңыт, үтімен үтіғыт, өңіғы тегін, нүрюен, сүгіруен тұран мұңыра соқмақтаны бұт. Күнге тәңнер күнді жомытығар бағара бұт, жеген дұру бұяны, әстібет әртчеме, бұстыбат күйі оғу, ұғын жолла құлығы. Күске де күске таптыбыт, сып-сыластық, сырылатчы, сылығыбыттен үйерен долгыян тұран әтәлілер әғардені күтті, жықұскай қораттан, намыттан кебәйіттен, оғылыро, кейіттіре, күтіеттіре, сеннірі, онына қос сеннірі. Thank you.
Бүгүнгү үйөрүлөк түгенге намулугун камагаттатын олоктоого үлө бетерене күн сирин көрдөрбүт тапталлах оготугар күн күбе ийелергер, эйга себелергер, ко себелергер, Надежда Владимировна Индеевага сеттун 5 саан толар керебелие күнүнен ис сүрөктөн таксар сахалы сайгас тылынан уру юлуутун айкалааттагы негерде эгелгетин анылдар. Бие согону күн сирин көрдөрөн истиң тапталынан угуттаабыт, үтүө кихигына ийиппит үлөхө жон ыалын ортоон бытыгыра сиеннергин ас миннигехен астаан улаатынартаатың. Эн тыңар бигенен күн бүгүн биһиги жоллоокпут, сүрөгөн сылаахын билиң сүмөтүн бииха биирбитинихин мактанабыт. Күндү кихибит, чегиен чебдик бул, сакалмааны кытаанак дурубияны, бастың санаан баркара, соргулаак санаан салалла, кере санаан кескиллене, ыра санаан туула туруктун. Дииллер эгердени кытта меңе хаалас нураганатыттан ийете жукускайттан намтан оголоро кийите сиеннере кос сиене. Бу сылаксыне отут бирис күнүгер алтуун 5 саан томточу туулар тапталла кергенин ийелерин эбелерин меңе хаалас улуугун аллара бестеп бүлөгин бочуотта олоктоого Сахар Республикатынын муниципалдык сулууспатын туйгуна муниципалдык сулууспа бетерене республика потребка операциятын туйгуна үлө бетерене Елизавета Степановна Павлованы итийти кестиңник эгерделилер Сиеннере кергене уола кийите кыыга күтүете. Биһиги күнне олокпутугар үйүнер сайдар суолу тутарбыт туугар кыамнигын, үтүө багагын, күйүс кеме буоларгын сыяналыыбыт, тапталынан куугар сылаа сейгегар мактанабыт. Чугас жонун сылаа сыяныгар кынаттанан эдердиер чимненен, сергектик туттан каптан олоктон керенер сомсон мелжи үөрү көтө сыры диен. Керени керелилер. Күн сиригер саамай чугас күндүк ийлерин, ийелерин, эбелерин, эжийлерин, балтыларын Надежда Федотовна Егорованы үбүлүйдө жоро күнүнөн итийтик истиңдиге кардалилер онна букурдук этеллер. Багарабыт алмаз курдук катаанык дробияны. Чугас жонун сылаагыгар угуттанан мелжи үйрө көтө олоктон доогу язылжаргар. Бага санаан барыта туолан истин, сиеннерин, кос сиеннерин тапталларыгар бигенен, сүз саскыр дери сүйлө сырыттен алгыс тылбытын этебиттилер истин агырдан гытары кергене Сергей, оголору Света, Надя, Ваня, Кийите Агаша, сиеннере Варюша, Элина, Эджие Светлана, Осиповтар, Андреевтар, Джекергеттере. Сыры-сыры да күнү дулалы рейге Үйере сонургу көрсөрүн куруду Эй күн мен үрата сылжан Ахтарым орду күрер күрер Иэм, иэкэм, иэкэм барахсан Дохтан да оруду күндүгүн мэхэ Иэм, иэкэм, мин жолу ологу Эн бар болангын көрөбү Бастакы атылбын Аан бастан иеден өрүдү бүткүмүн Билегин дойе
eyeğe mahtalı. Olan büppe türek bolan kudulla duro. İyem iyekem baraksan. Tohtan da orudu gündü gün miyekhe. İyem iyekem min colu oloğu. En bar bolanın körübü. Tıllara üyetten üyege berillen ıllana duro kurutun bu ıram matıbın köktayga soğuna ıllı duro erütün erütün iye İyekem baraksan Doğtan da orudu Gündü gün miyekhe İyem iyekem Min çolu oloğu En bar bolanın görebi İyem iyekem İyekem baraksan Doğtan da orudu Gündü gün miyekhe İyem iyekem Min colu oloğu En bar bolanın görebi En bar bolanın Күнтеңе күнді иелерін әбелерін Евгения Ивановна Архангельскаяны алтын саста хүбілуінен сақалы саяғасты кайқаллылар. Евгения Ивановна күн сірігер кытылы кыз болан кынталдиян төрөбіт керекихи болан айыллан анаммыд үбілуеддәк төрөбіт күнгінен. Беге иебет 1963 сыллаққа ақсыны сүйтбәттес күнігер бүлі ұлығын бастығы 9 нейлегер күн сүрін көрбіде. Ортос кола кәнеттен Саха Сударсыны университетін математическай факультетігер үйеріні кейлбіде. 1965 сыллаққа бүтерен үлетен Золотинка Оскола интернаққа учуталынан сағалабыда. 1910-агы сыллаққа ыл болан икки кыз оғолонан баран бүлүүге финансовай казначейскі управленияға үлетін сағалабыды. 2005 сыллаққа жүкузкай кораққа көхін келен тых айстуты министерстветігер сүрін специалийінен сетейлеақты күлелебіді. Кені үләті әлбәк грамоталарынан мақтал сұрықтарынан онына тыға айстуатын тұйгуна, сударсыны слуспа тұйгуна үрдік аттарынан сыналамыды. Үәрі алласпатын, жаң-жаға қалты қамтын, үтіе ұран туылан санабытың сетен істен, бағарабыт кытанақ дұрубияны, үгіс әлбәк үйіріні, көтіні, әстебет әрчеме, сетихіні табылыыны, жолу, бай олығы. Олыс күйіске таптыбыт, мақтанабыт дейін әғірді әйіғайын әтәлілер, оғылыра Надина, Марика, күтіеті Вадим, сеннірі Вероника, Павел. Тапталлақ иелерігер, әбелерігер, әджейдерігер, балыстырығыр, аммал оғын әмес нелегіттен түріттәғ, білеген мәңі қаңылас аллыра бестәғір олырыр үләбетерәне Сарғыланы Василевна Захароваға бұл жыл ақсыңне отуд бейріс күнігер 6-10 сағын томдачы толыр біле күнінен ити істің әғірделерін ұйдалылар. Олыққы тардығың, күстәғ санаң, сырдық ұран үтіңі үксеті, кәскілләғі кәрәхәлі тұрдыңнар. Үрдік үйірі, үрім жол арғылатынлар. Үрдік мәңқалантын айылар сылас жайдыры қостын.
hiyesirin ilgileğ bu yanın eyyekere anaatın den algıstılların terdeller bir götüre bittere Natalia Vasilyevna, Igor Vasilyevich, Sanastıra Ekaterina Gavrilyevna, Ulyana Ustinovna, kineler Ceker gettere, Kıha Maria, Settere Damir, Sargı Onna Sardana. Күндүтүк саныр ийелерин, балтыларын, эжийдерин, оголорун, Россия үрегритин бочотта үлэхэтэ, Сахасирин үрегритин туйгуна, Марианна Сумаевнаны алтун саста хүбүлүйнен эгэрделилер, күн сирин бары кэрэтин үтүйтүн кини ханынлар. Багарабыт үтүй үйрү үтүменин, турук туйгунун, үлэ үтүйэтэ жол толорута, астыны аттаага оло хуйгута, таптал талыта бар болуннар. Сиеннеттен себерен киркейдин, алту ону аха көт, хетту ону семили тебен, агу ону аха көтен тугу ону тупсан көрүз. Сүйске дири сүйре сырыддиен алгыс маанытын аныллар оголоро сиеннере балта, бырата кийиттере убая саңаха иете агатар. Seni gerek soğuk olan ecelen
Amma luhun bolugur nehiliger olorur kündütük sanır canlarun, amarak ahaların Matvey Igorovihi, onu kün kübey iyelerin Sargılana Vasilyevnanı, altın sastırın tolbut kerebelge günlerinden, ona ığıl bol butara otut sılınan, ediydik istinlik iz sürahtırıttan ağırdeliler taptır canlara. Bağırabıt cegin darobu yanı, ütümen ügüs üyürüğünü kötüğünü, uhun callak olağım. Бегит оспутугар камнигыт болгомтогу деген барга макталбытын тердебит. Курутун сүбө ама үс көмө боласыл жаргытыгар багарабыт. Таптыбыт, сылдыбыт, кухабыт келлер агырданыгытта. Оголоро сеннере. Муамаулугун соболак серенетигер олорор таптыы төрөпбүттерин, эбелерин, эхелерин Sargılana Petrovna Krivoshapkina'nı bir hem bir saan tulbu tütüye manu bülüü dağ gününen, onna Vasily Nikolayevich Lebedev'ı törebüt gününen ititik istinlik, iz sürektirittin eğerdeliller algı salamağayın kineler ganırlar. Bağırabı tehiha kıtanak durubiyanı, barı ütüyünü kereni, indikitin de üssü ügü sıllarga ehege olok kutugarı üyörü kötü yol sorgu toz koydun, bihiha ksabat kıhamnigit, sübeğit amağıt, Amarak sığığını tehin barğa maqtalbıtın tirerdebit diyen, eğerde istingin terdeller kırgıttara, siyenlere, jokuska korattan Larisa onna kene kırgıttara. Sırdarı
sana büyüm, sana.